Unyana kaPhindile akalali angavuki nanto. Ndiphinde ndavuka nelinye kwakhona. Namhlanje ke lithi ukuhlwaya umzali wakho ngokwakho ayingomsebenzi wakho. Impazamo zakhe masingakwenzi wena uzibone ungcono kunaye. Izike zezinye zezinto ezingunokubangela ukuba iminqweno nemithandazo yethu ingaphenduleki. Sukuthetha nje nanjani na nomzali wakho, nokuba uliqaba kangakanani na. Hloniphe umzali wakho, unganyelisi ngegama lakhe nakubani na naphi na nanjani na, nokube khona nokuba engekho. Suthetha ububi ngegama lakhe. Ndiyacebisa, yawe ndiyazi ukuba maxa wambi abazali bayakhubekisa, kodwa sicenge mntasekhaya, kungaphumi ilizwi elirhabaxa emlonyeni wakho libhekisa emsaleni wakho, nokuba nguye owonileyo. Sicenge mntasekhaya, kuba inhliziyo yomzali yakwazi ukusibamba intsikelelo. Sicenge, angade yalile umzali ngokukhutyekiswa nguwe. Yehla mntasekhaya, sithobe. Mhlambe akho nto nje ongamenzeli yona, kodwa ke imizamo yakho akayiboneli ntweni. Mhlambe uhambe ngcolisa igama lakho, kodwa ke sicenge mntasekhaya, kuba ukohlwaya umzali wakho ayingomsebenzi wakho. Ndiyakwazisa mntasekhaya ukuba uyawuthandaza de kuyo Yesu, ukuba inhliziyo yomzali wakho iyakhala ngawe kuzokonakala okuninzi. Ucelwa ndim Ntlonyaka ukuba anibone ngaso linye nomzali wakho. Ambocela uxolo. Ndiyazi ukuba akukhulula, kodwa ambocela uxolo, kuba ke imali ayonto yonke. Makubekho uxolo ekhaya. Malungapheleli apho ke olo xolo, kodwa ke wenza uxolo nomntu wonke. Ndavuka nelitshoyo. Nkosi.